Halo guys, gua punya barang baru. Mau lihat isinya? Yuk kita buka. Ryu RCD 12 volt. Ini dia barangnya. Kita buka. Di sini ada manual book dan nggak akan gue baca. Terus ini kayak buat cangkolan. Ini chargernya. Terus ini baterainya dapat 12 volt ya. Ini udah lithium ion. Dan ini unitnya. Lumayan cakep dari penampakannya untuk cordless seharga 650. Terus di sini dapat mata obeng, ada 3. Sepertinya ini sama semua, cuma beda panjangnya aja. Terus ada mata bor, ini yang ukuran 2,5 mili, yang satunya 2 mili, dan yang ini 3,5 mili. Sekarang kita mau coba tes untuk ngebor kayu sama besi. Yuk, coba kita tes ya. Ya, itu tadi review dan unboxing singkatnya. Kembali unboxing dan review singkatnya.
kita udah cobain ngebor kayu, terus ngebor besi, screw juga tadi lumayan sih, lumayan kuat torsinya. By the way, ini bor cordless pertama gua, jadi belum bisa bandingin sama bor-bor cordless lain. Dari build quality sih lumayan oke ya, lumayan bagus. Untuk harga ini di kisaran 650. Ya oke, segitu aja video singkatnya. Buat kalian yang belum subscribe, monggo di subscribe, like, dan share. Sampai jumpa di video-video gua berikutnya.